Архангельскай тохтара биһи хантан булуохпутун сөбүй? Списоктарын дуу, дьаһах. Сын боярский буолла, служилой киһи буолла. Дьоннор туохтара испииһэктэрэ туһунан учуоттанар, риски сказка буолбатах. Ол иһин итини чинчийдэххэ боҕур барар. Аркадаҕа баар буолтун, ханна эрэ Сибирскэй ханна эрэ баар. Архив древних актар баар буолуон сөп. Уоннааларга. Вот. Ол гынан баран ити киһи улаханнык биллибэт. Наһаа көстүбэт туохха. Архивка даҕаны архивка баар, мин тугун этэбин, мусан литература ити Поярков, Хабаров курдук үчүгэй биллибэт. Вот, улаханты конечно, библиотека. Вот. Ой, шах. Уонна туохха биһиэхэ үһүө диэн Одесс куорат турбут диэти өлөҥнөөх диэн иччи. Ини эмиэ тоҕо историктар үөрэтэргит эбитэ буоллар диэн наһаа баҕарабыт. Олох иҥнэн бүттэ. Били маннык бэрэбинэлэр иҥ бааллар да былыргы баҕайы. Олох дьон буолбута биллэр. Ойуур быыһыгар тураллар, харайа ойуур быыһыгар. Онно олох иҥнэн бүттүлэр. Ата дьиҥэ хастахха маннык дьаамаларга маннык туора кирпииччэ онно көстөр дьиҥэ. Ойуур быыһыгар эргэ турар олох халыҥ ойуур быыһыгар. Оччоҕо били били мөккүөрдээх вопрос баар көстөн кэлиэ буоллаҕа дии. Онно Антон Николаевич этиэхсэ. Биһиги онно эһэҥҥэ көрсөммүт төһө баҕарар сирдээн биэриэ этибит. Уһунтаана хаамыйдаппатаҕын бу төрүччүнү үөрэтии биир көрүҥэдэйин Ардах историялаах төрүччү. Онно тыыннаах тылдаах утумнаахтык төрүччүнү үөрэтэ сылдьар бэйэм биир киэн туттар киһилээхпит Аргунов Константин Ильичтэр Константин Ильич бээтинэ манна кэлэн олорор. Онон билиэтини билиэннэрин ылабыт, бииргэ үлэлээх, бииргэ үлэлээбит. Оттон бииргэ үлэлээбит үчүгэй результат тохто Үчүгэй результатка Уонна мин бэйэм Бүлүү Халбаакытыттан төрүттээхпин. Манна Үөһээ Бүлүү Халбаакытын көрөн үөрдүм. Манна Халбаакы баарын билэбин. Уонна Уус Алдаҥҥа Уус Алдаҥҥа Халбаакыдар бааллар. Онон эмиэ ити бөтүҥнэр бөтүҥнэри батыһаммыт, кинилэртэн холобур ыламмыт, билэн хаһан эрэ мустар буолуохпут диэн кэпсэтэр буолбатаҕа билигин.